Tsali khu 326, 326, Niepuu no a shüta zolie. Kethezie khakeshü se di puo careko nu lelie, mu ketshe se di puo kiluo nu, puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vi tsü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu peteko gei zotuo. Teicie 2022, Niepuu zha kerietho-u nu, Niepuu rüsuotuo keler pete Jisu Khrista za nu zelieyawe, mu kenei teicie kesa za se di pete kelushüyawe. Ukepenuopfü uko khriethorshü, uko rüguoshü di uko bu nu teicie kesa puo ngu lalie, mu tei theja kesako pevie pie uko vie chükelieko roko thowe, Niepuu bu japie uko tsü phreshü thienyü. Khriesarüko, sier tsali nu uko ta ze kerüsuo nu lerkeshü la uko pezie. Tsiedo kerüsuo krüta a chü thate. Niepuu die se vor uko pethashüketuo, uko kepethau Eno Kevidzenyü Mere, Associate Pastor. Bazha nu uko tashükeba, Eli Keneisanuo Suokhrie, mu tsiedo tsali krüta chüshüketuo, Eno Neituoselie Liezietsu. Keze di mechü tsali khupuo chütuo, puotei khapie tsali krüta nie tsüshüya. Peteko sie thalie di, keli peto we Niepuu tshetuo khe. Yie pete Ukepenuopfü, n la lhoukelie zo. No thiedzü rei hie ze tuoya, kesia rei tuo zotuo. Kijü hau chükecü mhodzü, themia lhoukemo nu. Kechachie no kerieu zo, kenuo tsa rei zotuo. N dzü ki teicie 1000 rei, u nie puo kemhie zo. N nu le hie nu ki zha pi, no hie Kepenuopfü. Hie krünuoko rei no pie vor, mu hie pie rei pieya. Thie sie kelhouko rei pie tuo, kechachie no tuotuo. Tsie zhapu die bu kesie so di shie puotei selietuo. Ketho die kephrü, kewiu Eno Khriephretuolie Sekhose, kesau Eli Khriezobinuo Khezhie, uko pete la kecha chüshüketuo, Eno Neisakuozo Khromo deacon, mu miali pfhe puo, Eno Chathavituo Kesiezie bu chüshütuo, uko bu shie puotei selietuo. Niepuu die phrüpie kezashüketuo liro, Isaia thuthe 43 khuso 15 nunu 21. Isaia thuthe 43 khuso 15 nunu 21. Ae Jihova, nie Kemesau, Israel chükeshüu, nie Kediu, Jihovae puya, dzükezha nu cha puo chükeshüu, dzü kemerhiekecü nu cha puo chükeshüu, ker ba gei mu ker, rüpfhünuo mu terhümia vimia ze parkeshüu, ukoe cü zhüte, uko sielie kenjüte, uko pemhewate, mi puo tuoi ketuoko pemhewate. Thiedzü vieko rükra hie, morei mha keweko dzelie hie. Ae mha kesa puo chüshütuo zie, süu tsie the parzhie, no süu silie mo me? A rahia nu cha puo chüshütuo, mu kijü kesia nu kerü chüshütuo, nhachüko, meseruko, mu ostrichko a rhutuo. Ae rahia nu dzü khashü, kijü kesia nu kerüko khashü, a kedakelie themiako bu krieketuo la, a thuo a la chükeshü themiako bu a ketshe pu pesishüketuo la. Jakob thuthe 4 khuso 13 nunu 17. Jakob thuthe 4 khuso 13 nunu 17. Siro rünyüliecie, nieko we, thie morei sodu we rüna puo nu vo di cie puo sünu batuo, sidi thelhi chü di raka pfhülietuo isiya. Sirei nieko sodu kedipuo vor tie shi cü si mo. Nie kelhou ha kedipuo, nie kelhou ha kicü puo mu? Nieko mha kekhu zo puo ki par di ngu mo latayakezha kemhie kro puo zo. Süla nieko Niepuu medo ro we rhei ba di mha hau morei lu chütuo ikecü puzhü. Sümhie nieko cierei kemiako mu kemelha tuoya, kemelhakecü süko pete kekrü, süla mia puoe chükezhüu si zorei chü moro puo phoumata zo. Keze kenou rheilie di Niepuu ki kekhro chashütuo khe. Hieko pete krü Kepenuopfü, n kekhrie ngukemezhie kezhako la no hieko khrie tsü shierei khrie, ngumezhie tsü shierei ngumezhie idi, teicie 2021 nu rei, no hieko khriekeshü, no japie hieko tsükeshü, no hieko rüguo ze vor di, hieko bu teicie kesa, teicie 2022-u ze kesekelie, n kekhrie hako ha la n pezie we kekhrie Puo. No hieko khrie mu hieko ngumezhie tuo morotuo ro, a Niepuu, hieko teisozha hako ha ngukelie pfü mo. Derei n kekhrie kezha la, no hieko khriekeshü la, no japie hieko ketsü la, hieko bu teiso kesa, teicie kesa, bavüdo kesa ha ngulie di, tsiedo bavüdo hau nu rei, n kerüsuo phi nu kelie, lerkelie hako la n pezie we kekhrie Puo. Noe kuokelie thetha khapie n nuonuoko tsüshü. Noe n nuonuoko ngumezhiekeshü. N nuonuoko bu n thezie mu, n khrüprei nu, n zayie nu tuokecü, theja hako ha la n pezie mu noe pu sashükecü, nieko a kekhrieu lieliecie, sidi nie kelhou se a khrüprei nu tuolie ro, mu a chatha nu tuolie ro, nieko kijü keviu tsü krietuo idi, no pukeshü n theja hako ha bu, thie hieko tso di, hieko bu n theja pfü di, n kijü keviu rei, no puo si rüchüpie hieko ketsü süko sürei, se di hieko nei, süko sü tsü krie di, n za tshe kevor, hako ha peteko la n pezie mu, a Niepuu, teicie hau nu rei, hieko bu n khrüprei di, n die ze di, a Niepuu kekhrie nu tuo volieketuo la, no Niepuu n Ruopfü bu, hieko chü pekuo mu hieko chatha pie, n kekhrie nu sükelie theja pie hieko tsücie. A Niepuu Jihova, kerheiro hauha n vie, hieko thuo hieko chükelie puo mo, hieko thuo hieko medo chü di, kijü zie hau gei vor mo. Derei Niepuu no japie hieko tsüshükecü, hieko bu kijü hanu vorkecü, n za puopuo chüshütuo di, n kedi zayieu pesieshütuo di, hieko bu hieko kelhou hau pie, a Niepuu n kekhrie nu tuotuo di, no hieko pethe pelhoukeshü, hako ha la n pezie we kekhrie Puo. Tsiedo n kerüsuo phi nu lerkelie, hako ha pete mho gei süshü, tsiu japie süko tsüshü, sü mho gei Niepuu, n kepelemia kekra, kezie kere, chakado phi, sikecü huo dzüwa di, tsiedo vor di hieko ze kepekrolieu kemo huo nyi ro, no süko sürei kro rüguo pie, n kekhrie nu shükelie theja pie tsüshücie. A Niepuu, noe japie hieko kecü, n theja ha se di hieko, a Niepuu a Jihova, n medo kevi, n rükhrüprei, n chatha nu, n zapu kevi nu, tuo vo morokesuo, noe hieko chathashü mu hieko rüguo ze shüketuo hieko süsü rei Niepuu, hieko kelhou haha pie hieko mhatho mhachüko, süko sü pete pie n kekhrie phi nu shüwe. Kelakelie Puu, noe hieko bu kata lhokecü, noe hieko bu thachüta lhokecü, noe sikecü kekhro mu kekuo theja khapie hieko tsüya, rei Niepuu hieko n kekhrie pfhülie sikemo la, hieko mhatsa puo tso mezhie tuoketa, sikecü rei nyi. A Niepuu, no süko sürei khro sü khruohishücie, sidi n kepele zayieu nu, n nuonuoko bu meti mu thepfu di, hieko bu teicie voketa teicieko ki rei, teicie hau nue vi sürho di, a Niepuu thenu mvü di, n Kemesa Ruopfüu bu n kehou kechu chülie, n tsüphrümiako kepelemiako mia puopuo kecü nu hüshü di Niepuu, hieko bu n zayieu nu tuo vo shükelie, no kekhro pie hieko khro sü mu hieko khruohishücie. Kekhrie Puu, hieko tsiedo bavüdo hanu n phi nu ler di, n kerüsuo mhathoko chü sedeliete, mha hako peteko la n pezie. Sier di n ketho kerhei die phrükeshümia rei japie tsüshü. N ketse nu hieko tashükecümia rei japie tsüshü. A Niepuu, n ketse nu sier di, noe japie uko kecü, mhaphruo kevi pie n nuonuoko kecü, hako ha se di, hieko mia puopuo kecü hüshütuo, hieko mia puopuo kecü chü phrishütuo di, u dozü pie kevor, ketse nu tsali chüshütuo ketho peteko rei khro sü khruohishücie. Kelakelie Puu siro, Ruopfü chatha, Ruopfü theja se di, a Niepuu, Ruopfü chü perheikelie die, süko se di, n nuonuoko va chüshütuo di, puo kese pfülie keba n nuo, hie pastor Kevizenuo rei khro sü khruohishücie. A Niepuu hieko bu, kerünyü nu, kijü kevi chü di, n die hako ha bu, hieko kelhou geinu, chü mu thelieketuo la no, kekuo mu theja pie, n nuonuoko mia puopuo kecü kerünyümia peteko tsüshücie. He, a Niepuu, no, n Kemesa Ruopfü kekuo pie, n kehou khrolie mu n kehou chü pekuoshü di, hieko bu, a Niepuu, hie kehou chü kesa la pie, n zayie nu tuo kehie shülieketuo la, no kekuo theja pie, o Niepuu, n kehou rei khro sü mu khruohi sashücie di, hieko hako ha pete mha pete se vor n kekhrie phi nu peleshü di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za se di kekhrie Puo, n kinu kekhro theja chashüya we. Amen. jü zo. Teisonhie theja kesa ngulieya. Hie se ketho pete khahie tsüshüya. Niepuu no kechachie dietho si zo. Teiso bayie metsü kezi pete rei, khrüthemvü nie ki rei puo ba nunu. N kekhrie ngukemezhie za pu chüya. Niepuu no kechachie dietho si zo. Niepuu no dietho zo, n ki kezha jü zo. Teisonhie theja kesa ngulieya. Hie se ketho pete khahie tsüshüya. Niepuu no kechachie dietho si zo. Kephouma vakelie nune khakeshü, n ruopfü rei teisonhie hie chatha. Kekuo pie hie ketsü ha rübei zo mo. Kenuonhie rei theja pete zotuo. Niepuu no dietho zo, n ki kezha jü zo. Teisonhie theja kesa ngulieya. Hie se ketho pete khahie tsüshüya. Niepuu no kechachie dietho si zo. U mese nu Niepuu zhapu chükeshü pete pezie. Uko cie mha kengukecü teiu pu balietuo. Tsiedo chalie chüshükethako, deaconko. Kecha chülietuo. Kekhrietho hieko Puo Jihova, n pezie mu n za tse thorya we. No puotei pete nu theja phrü huliekelho khapie hieko ketsu chüshü. Hieko bu nu süko ha se di, zhapu kelhou nu rei lhou pevi shü morosuokecü, no hieko tsükeshü la n pezieya. Tsiedo Niepuu no hieko khriekeshü, hieko Niepuu huomia mha kekra khashü, huomia mha kediyo se vorshü, hako pete hie kevitho se ler n kinyi bu nu khashü. Niepuu no japie hako mhoshüshü, sidi se di n zhapu kezha chüliecie. Huomia tsiedo ler n rüsuokebako donu, Niepuu huomia u kelhou rei khapie n tsüshü di nu, Niepuu n mhodzü nu rünuo di batuo, Niepuu no sü rei perhei rotho n mhodzü nu khakeshü, no süko ha rei lieliecie. No japie hieko ketsü, hieko kevitho se ler n rüsuoshü mu, Niepuu no hako se di medo kemhiekecü nu n zhapu chü pezhalie, mu khakeshü pete bu rei theja kesa ngu phreliecie di, hie kelakelie Jisu za nu chashüya we. Amen. Tsie puotei khapie uko kethupfü tsüshü di puo bu kepesi morokesuo tei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu mu teicie kesa za nu kenei se pete kelushüya we. Pede tsüphrü chükevor, Eno Khrilanguzo Belho ndu Doshü Zapuo, Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenu suokeba kikru la cha ba nu pete ki chashüya we. Kiya la pesikeshü, Eno mu Enoli Kezhawetuo Linyü, unie nuou, Kekhriesatuo Linyü, mu Eli Vitsobino Sale, Doshü zha 5 nhie ba 11 ki Baptist Church Medziphema Village nunu kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikru va rükra ba nu pete ki chashüya we. Eno Vio Hiome mu Neizetso, unie nuou, Thepfulelie mu Rovituonuo Thenuo, Doshü zha 7 nhie nko kehouki nunu ba 1 ki kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikru la cha ba mu vor japie unie tsücie di kikru kitsa nu pete kieshüya we. Doshü zha 4 nhie nu zha 17 ketso Mary bu khataketuo pesishüya, morokesuo nyita ro kehouki puorei phone nu liethoko ze kepfhesiliekevi pesishüya we. Doshü zha 8, zü kecha kehou teiu nu, kethezie khakeshü mu teicie kesa mhatho la Kepenuopfü ki kekhro chaketuo se pesishüya, pete bu vor kepekro Niepuu thezie mu Niepuu kiu mezhie melocie di pete kieshüya we, puotei ba pengou. Tsiedo kehou sie executive va puo keseketuo, chairman Eno Vipralhou kitsa nu kekieshüya, kehou sie executive kehouketuo kekieshüya. Shalom Bible Seminary-e Eno Kevidzenyü Mere Associate Pastor bu puotei pete se kepetha chüketuo mengu di puo lietho chashü, mu u kehou rei chazou mhatho chü kemeya pakecü mengu bayakezhatuoi krüde puo bu lietho chüliekevi pepilie. Mu hau pemvü di puo bu cithie nu sede di Shalom Bible Seminary nu kepetha chü votaketuo la vorkezhü Niepuu za du puo ketsekeshü mhatho batuoya. Hadu Eno Vipralhou Kesiezie Chairman, Managing Board, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Siro lietho kedi keli kecü kro puo bakecüko vorkezhü Niepuu za du se kepesishütuo. Zapu pete la Niepuu ki kekhro cha ba, mu vor Niepuu zapu nu kepekrocie di pete kieshü, Khedi die rei se par bate süla kehoupuorei nie ya pieliecie di chashüyawe, nieko pezie. Tsie zhapu tsali puo, Ülikhrie puo kinu rünyülietuo. Süsie nu uko kepethau, eno Kevidzünyü bu share die kepu tei setatuo. Puo pushüketuo cayieu liro, For such a time as this. Puotei haikecü ki puo la ikecü pie zhapu chüshütuo. Tsie puotei khapie uko tsü phreshüya. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di vorkeba pete kelhou shüwe. Puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü thezie ba. Tsiedo, for such a time as this. Puotei haikecü puo la ikecü geinu keze Niepuu die kropuo rükrashünyü tha. Mu cayieu ki ze di puotei haikecü puo la a rei Niepuu thezie shünyü. Ukepenuopfü a khrie kevor kelhou zapu se di Niepuu thezie shünyü ba. U kehoue kidepuorei a khrie vor sikecü sü se di kezashünyü. Teicie 2004 cie Jisu Khrista liepie a vie chülie. Sidi theology phrütuo di a pepielie. U kehoue a zapu chüshü di a bu vo theology phrü. Teicie 2007 cie BTh, Bachelor of Theology chülie. Chülie di vor mu kehoue a khrie la di a ketsepie Karbi Anglong nu a bu missionary chü. Phie di, chü mo sorho moketa la ba pechalie mote. Derei a ketsekeshü geinu a bu missionary za rei pfü di cie ha ketso a nei baya. Teicie 2010 cie Master of Divinity chülie. Sidi vor ru kehoue a ketsepie Kruliezou a bu fellowship assistant chü. Teicie puo chü di theja ngulie. Teicie 2012 cie Islamic study chütuo di a pepie lalie, sidi Niepuu die phrü. Teicie 2012 Islamic study chütuo di tuoshü. Teicie 2014 cie July khrü a puo Niepuu dzie nu rülieta. U kehoue a khrie. A krü ketho chü di a chatha. A khruohi, sidi a bu Master of Philosophy in Islamic Study, teicie 2015 cie chütseilie. Chütseilie di vor ru kehoue a pethopie a bu ministry assistant chü la. Teicie 2017 March khrü kehoue a petho lashü sidi a bu teicie pengou mese associate pastor chü di khriesarüko se vor. U kehou a dodzü a khruohi vorkecü, a bu cie Shalom Bible Seminary a se morosuo di a kiekeshü nu, u kehoue puo medo di a ketse lashüzie. Teicie pengou associate pastor chü, pastoral ministry nu Niepuu zapu chü vorkecü hau, Shalom nu keketuo a dodzü puo chü ba di a ketse shüziekecü kemhie. Cüdi thie kehou nu lietho chüketuo, missionary chüketuoko pethaketuo la, a bu kehou nu a dodzü chükelie kemhie di, teicie pengouko a la puo marekecü a le di tsiedo se di Niepuu zapu chü thawe. U kehou a khriekeshü, pu kekralie kenjü. U kehou a cha kethako, u kehou tarhokeshü, mhatho kekreikecü nu u chatha u khruohi vorkecü hako, a la puo mare se mu kehoue a krü kethowe kecü sü se di tsiedo zapu chüshü. Niepuu die nu uko keze di kerüchü kenyü, for such a time as this. Puotei haikecü puo la ikecü uko Esther leshü nu ngulieya. Esther hapfü ha Judamiapfü puo, puo Samarianuomiapfü puo. Puo nieu Mordekai thuo puo thekie di puo se shiershü. Kediu Ahasuerus, puo kedi kemeyiemia puo, rüna 127, India nunu vo Ethiopia ketso, puo kedi chüya. Kedipfü Vashti, puo die ze moketa la, puo süpfü ha meliewa. Sidi puo kimia kesa pfhükecü nu Esther-e puo khrie pfülie. Sidi Esther pfü Judamiapfü puo, Samarianuomiapfü puo. Kediu mhodzü nu, kediu khrie pfülie di, kedipfü chükecü, uko thedzeu phrü vo ro ngulietuo. Thedzeu phrü pede vo ro, mha kekra thupie zhü di ngulietuo. Judamia pesetakecü, Haman sier di Judamia pesetakecü, mu Haman kikecü puo nunu sier shikecü puo dzeko thupie zhü di ngulietuo. Derei tsiedo süko kerüchü tha motatuo. Haman we kediu khriepfülie sidi Haman bu nu kedi khro kezhau chü. Themiako bu kediu rhei geinu puo rhu mu puo ze kelie chüya. Puo tuo care nu liro, care kepfheko nuoke cü di puo rüsuoyakecü uko thuthe 3 ki mehoshü ro sü ngulietuo. Derei Mordekai we sü chü mota. Mordekai sü chü moketa la Haman we puo nei mo seta. Sidi puo die puo rhülie, se vor di kediu Ahasuerus ze kerüchüshü. Sidi tsie rüna 127, India nunu Ethiopia ketso rüna chükeba nu Judamiako pete dukhriwaketuo sü pepishü. Kediu sü pfhekholie sidi a za khashü. Süteiki Mordekai vor di Esther ze kerüchü. Mu Esther ze kerüchükecü teiki puo die kemeyie se kekra Esther ze kerüchü di kepushü. Uko thuthe 4 khuso 11 nunu mehokeshü ro unie kerüchükecü dze thupie ba di ngulietuo. Mordekai vor di, Mordekai we dielie ketseshü di Esther bu nu kediu ze kerüchü nu di pushü. Esther we süteiki puo die kelalie, uko Esther thuthe 4 khuso 11 nu hau ngulietuo. Miapuorei kediu a za khashüko mochie, ledi kediu ze keselieya mo sidi pushü. Mordekai we puo die kela di, puotei haikecü puo la n bu nu ler kedi chü nu ba mecie idi pushü. Mu Mordekai pusakecü, no lhielie vi nhie, derei n themia pete siatatuo. Mu no thie hanu thashü mo liro, Ukepenuopfüe thechü kekrei nunu rei themia pfhüpie puo themiako kelalietuo sidi pu. Puotei haikecü puo la n bu nu kedi chü bakecü, sikecü puo pushü. Tsiedo diecayie hau se di, uko mia puo kecü chieshünyü ba. Puotei haikecü puo la uko bu teicie 2022 pralie nhie kecü le. Uko Christmas nyi mu sünu Ukepenuopfü penuo vorkecü dzeko kerüchüshü. Ketholeshü nu, Ketholeshü Kewe nu Mika leshü nu, Ukepenuopfü penuo vortuokecü, governor puo vortuokecü sü siedzedie nu thupie zhü di ngulie. Jisu Khrista cur di kijü hanu curkecü ki, thie kikru puo nunu keze suoshürtatuokecü, Mika leshü nunu themiako pethakeshü uko sü ngulie. Tsiedo puotei haikecü puo la uko bu lhoukecü nu kimhie di lhoushü morosuo shikecü, Mika leshü nunu thupie uko pethakeshü ca se rükrashünyü ba. Uko u ndu kehoukecü nu, Ukepenuopfü rünieko dze kepushü. A putuo keba kekra se di kezashü. Tsiedo uko Mika thuthe 6, khuso 6 nunu 8 ki mehoshü ro, Ukepenuopfü no mu a bu kedipuo chü morosuo shikecü se di uko tarhokeshü ngulie. India nu, uko rüna nu mehoshü liro, thie Ukepenuopfü ki rüsuo chükecü, puorhi kekreikecü kekra geinu Kepenuopfü rüsuoyakecü sü ngulie. Mithu dzülie vi, morei zulie vi, telhalie vi, sunalie vi, ganya gara morei kirei se di Ukepenuopfü rüsuokecü, morei themia rei dukhripie Ukepenuopfü rüsuokecü uko süko ngulieya. Jona dzeu nu mehoshü liro, dzü rüpfhü vorta, chülie kenjüta, kiro vi tisi di themiako lekeba ki Jonae a late kecü sü pushü sidi uko bu puo tekehou dzü nu chükecü uko sü ngulie. Ukepenuopfü puo ba mu sü nei chüketuo la, thie themia kekra rei mha kekra chüya. Nanyü kekreikecü nu, u rhei kekreikecü nunu, Ukepenuopfü puo ba di sü nei chüya. Thie uko Kepenuopfü puo nei chüketuo sü uko ki cha ba me? Uko vinya virako cha ba ma? Thie uko uko ketsoshükhe. Mika leshü nu mehoshü ro, Mikae Ukepenuopfü ze kerüchükecü, Ukepenuopfü no mu a geinu kedipuo chaya sikecü süko thupie ba di ngulie. Mika thuthe 6 khuso 6 nunu 8 ki a phrüshütuo. A kedipuo se Jihova mhodzü nu vota? Tsiu kerükrie gei Ukepenuopfü mhodzü nu nuokecietie shi. A bu kethe rüsuo, tsie puo keta mithu nuonuo se di puo mhodzü nu vortuo me? Jihovae tekuo chü nieniekecü, mu tier kerü nieniekecü dzükru chükecü puo neituo me? A kesuokecü la nuorieu, a ruopfü kephouma la a geinu kepar si khashütuo me? He themiau, mhakiu vi si cü puo n ki pushüwate, tsiu Jihova n ki kedipuo lienyü si cü rei. Sü kethoca chü, ngukemezhie khrie, mu rünuo di Kepenuopfü ze tuokelie zo. Leshü, uko ketholeshü hanu mehoshü liro, Mika Ukepenuopfü ze kerüchükecü die ngulie. Uko thie kehoumia chüta rei, phichümiako tsiedo rei, tekhu kechü, morei liede kecü ki, uko rüsuokro puo chüya. Khutie rei morei u sü tuotuo ro u sü huoyo se di, u zoprie khro chü di u mhatho sedekecü, morei terhuomia ya idi mhachüyakecü uko hakemhie di, thie Ukepenuopfü puo bakecü nei chüyakecü uko sü ngulie. Mika rei hakemhie di pu, kimhie di Ukepenuopfü rüsuotuo gakecü puo sü tekuo chü nieniekecü tuo ma, morei tier kerü nieniekecü krukezhü se di puo rüsuotuo ma, morei kethe rüsuo tsie puo keta mithuyo se di Ukepenuopfü rüsuotuo makecü se di Ukepenuopfü ze kerüchü. Ukepenuopfü süki mhaca se, se di themia ki pushü. Kerietho-u liro, kethoca chükecü pu ba. Thie n thuo n rüchüshü rei vi, a thuo a rüchüshü rei vi. Uko teicie puo tseiliro, uko resolution kro puo baya. Mu sü a sü chütuo, cithie vorta sie a zu khawatatuo. Thecie, cithie teicieu nu a sidi mia gei mha kevi chüshütuo. Cithie teicieu nu a sidi mhachüshütuokecü, a si votuo, a silietuokecü, uko resolution kekra khashüya. Ukepenuopfü uko bu mhaca se chünu di pushü, a rei a rhie chü, hako chütuo di a lesson kese di le ba. Ca kerieu kethoca chükecü, to do justice. Uko mhatho mhachüko nu leshü rei vi, thie uko justice kethoca hau chü ba mo mo si. Thie kidi uko rünau corrupted sete ga, kethocau nu ba moketa la. Rüna puoe keze di u nei bata, vi bata ro sü justice-u bate, kethocau bate. Deuteronomy pu lakeshü zho, thuthe 10, khuso 17 mu 18 ki. Kethoca chükecüu we Samarinuoko khriekeshü, Samimiako khriekeshü, rüsomia, siko momiako khriekeshü, sü pu ba. Mu capi chükecüu we themia puoe puotuo puo khruohilie kenjüketa, sü khruohikeshüu se kethocau chüshütekecü Deuteronomy nu sü ngulie. Kethoca chükecüu we mia puoe ngukezhü ngukecü se kethocau sidi pushü. Thie kethoca hau we mia puo bie pesuoketuo la mo, derei mia puo khruohishüketuo la. Thie uko thau nu kimhieya ga? Ukepenuopfü rei themia chüshü, themia phoumata. Mhapuo, ketho cau nu chüshü morokesuo la, puo nuo Jisu Khrista ketseshü. Kiüdi puo nuo Jisu Khrista ketseshü ga, thie mha kekrei puorei, themia teshüpie, Ukepenuopfü gei chülie lhote. Mu ketho cau nu baketuo la, kemesa puo bu, cü di, uko sü chü morosuoketa la, Jisu Khrista, kephouma sikemo, mesa tsikecü bu nu cü di, uko phoumako pete pfhüpie, puo tsü nu chü. Thie Ukepenuopfü ketho cau chüshü, no mu a thie kikecü puo nu tha ga, uko thuo uko ketsoshü khe. Ca kenieu, ngukemezhie khrie. Mika thuthe 6 khuso 8 nu, ngukemezhieu khrie, sidi pu ba. Love kindness, mu kindness love sidi shi. Thie no mu a gei hau baya mo mo ga? U tie nu, thie mia kejo vawate, sidi puya derei n nu kicü puo baya ga kecü, uko thuo uko leshü khe. Uko mia kekra rei, mia pethaya, kikru nu lievi, thechü kekrei puo nu lievi, themia kekra kepekroyakecü nu lievi, thie mia pethaya derei uko sünu chüya mo mo ga? Mia khrielie sishüya mia khrieya mo mo ga? Thie no puyakecü no chüya mo mo ga kecü, uko thuo uko ketsoshü khe. Ukepenuopfü, mhaca kenieu uko bu mia khrie sünu kecü, mia gei vi sünu kecü, sü pushü. Uko bu kiüdi sü chünu di pu ga, uko sü chükeshü geinu mia bu, uko geinu Ukepenuopfü rhiu ngulieketuo la. Mother Teresa dze puo puya, tsiedo rei sü pu lashünyü. Mother Teresa-e Kolkata nu ler di missionary chü. Vor di mhakecütho thechü puo nu ba di puo Ukepenuopfü lie chü. Puo khunhie puo kikru puo merüse keba ngushü. Puo nuonuoko rei kikru sünu nhicuko rei merüse ba lakecü sü ngulie. Puo süla rükrie vo di uko va pfhülie di vor. Nhicuko merü pie u zie, u merie mehe balakecü ngu, u mhizi bu balakecü sikecü pu. Kecü kekrei keselie di se vor sü ru, uko zuopfü rükrie keza kenie chülie di taketie pata. Süki Mother Teresa-e lelie mo tha, derei uko zuopfü la vor. Ru Mother Teresa-e uko zuopfü ketso di, tsüko se vo, kirapuo chüwata ga di ketsoshü ru, uko zuopfü, hieko zanuoko rei merü balie sidi pushü si. Thie, uko thedze hau geinu silie morokesuo. Ukepenuopfü, thie uko bu kimhie sünyü baya ga? N zanuomia puo thie tsopfhü ba me? N zanuomia puo thie n kekhrie se morosuo ba me? Ukepenuopfü uko bu kekhrie mu ngukemezhie hau se di keza sünu kecü se di uko ki pu ba. Mhaca seu, uko bu rünuolie nu kecü, Ukepenuopfü mhodzü nu rünuolie nu kecü sü se di uko ki pu ba. To walk humbly with God. Ukepenuopfü ze di rünuo di tuo sünu kecü. Ketholeshü Kesau nu phrükeshü, Jakob leshü nu uko ngushü, Ukepenuopfü rünuokecümia puo neiya sidi pu. Thie rünuokecüu we, n bu nu n thuo n thau bie pekewacie kecü sü pu ba mo. Morei khise sier di, le u dzülu kinunu, khrava geinu thuo meho di, no kidepuorei thachülie ha kecü, u thuo u pesekecü, u thuo u chü kerünuokecü sü pu ba mo. Derei rünuo nu kecüu liro, ukoe Ukepenuopfü uko chüshü, süla we Ukepenuopfü u chükeshümia kecü le di, Ukepenuopfü mhodzü nu rünuolie morosuo. Walter Kaiser die puo pushü mu a sü phrüshünyü. To walk humbly is simply to live by faith. For faith is the antithesis of pride. Ukepenuopfü mhodzü nu rünuo di tuokeshüu we kepele nu tuokeshüu zo. Mu kepele süu we kemiakokecüu pie pejükewa zokecü sü pushü. Thie we Ukepenuopfü mhodzü nu kemiakota ro, Ukepenuopfü sünu mhapuo batakecü uko sü ngulie vi. Jakob thuthe 4 khuso 6 nu mehoshü ro, Ukepenuopfüe themia kemiakoketako ngumetsüthoryakecü sü pushü. Mu we kemiako bata ro mhapuo se di Ukepenuopfü sü chü batakecü uko sü ngulie. Kepeleu geinu rübei, u khapie Ukepenuopfü khro baliekevi zo. Mhaca se hako, kethocau, ngukemezhie khrieu, mu rünuokeshü, Ukepenuopfü mhodzü nu rünuokeshü. Morei ketho die nu pukeshü kemhie di, rünuo di Ukepenuopfü ze tuokelieu. Uko thie, teicie kesa puo prakelie hau nu, mhaca se hako, Ukepenuopfü hako, u ki chaya mu uko chüshülie vi tuo mo mo ga, uko thuo uko ketsoshü khe. Mhaca se hako, mha pete nu, we ze kesekecü pete nu, u answer molie mecie. Derei we mhapuo chü kephi nu, thie mhapuo chü kephi nu, hau ketocau nu chü ba mo mo gakecü uko ketso khe. Morei hau kekhrie ngukemezhie kezalie ba mo mo ga. Morei a hau rünuo di tuo süze mo mo gakecü uko ketso khe. Thie uko mha kehoupuo kechü nu rei, mhaca se hako uko ketsolie ro, uko thie Khrista kevimia puo chülietuo. Mu Ukepenuopfüe hau u ki chaya. Ukepenuopfüe temo di u khrie baya. Mu uko geinu mengukecüu rei kedi mo. Thie puo n bu hau chünukecü puo mengu ba zo. Esther pfü shie kedi chükelie, puotei haikecü puo la ikecü cayieu se di uko kerüchü ba. Mu hau se di nieko chieshünyü. Puotei haikecü puo la, uko bu puotei hanu lhou vor, mu Ukepenuopfü hako, mhatho hako uko ki chaya, uko lhoushülie vi tuo mo mo si. Ukepenuopfü bu uko geinu puo neilie khe. Ukepenuopfü menguyakecüu uko chüpie puo tsü khe. Niepuu bu japie pete tsüshü. Kepethau, puo pezie, tsali nu zhapu chükeshü a likhrieko rei pezie we. Uko cie keze di thekha tsali khu 183-u chülietuo, puotei khapie tsali krütanie tsü lashüya. Mha kezha chülie kevi se chüketuo leyie, siecha se mo kenie pfhe bayie. N mhatho n khe n mu kebako chü mhie, no rei n kitsa sie puolie. No rei n kitsa sie puolie. No rei n kitsa sie puolie. Nieko merüzhütuo di jütemi pie pfülie. No rei n kitsa sie puolie. N mha ki pezhü kezhüko cü mha pezielie, n nu do bu chaka chülie. Mia kekra bu u lilie mo zo sierei sielie. No rei n kitsa sie puolie. No rei n kitsa sie Thela nu uko pete keze mechü kecha chülienyü. Diekepu uko pethakeshü, mu uko chiekeshü, süko rei se Niepuu thezie mu Niepuu ki chalie. Tsali nu kelikelie kemhie, no rei n kitsa zie kroilie isi. Mu uko pete, Niepuu bu uko khroshü di, kezie puo chülieketuo la uko sü rei se kechalie. Kethezie khashü, mu sidi uko hakoha pie Niepuu ki, u nounyüko rei khapie Niepuu ki chalie sidi kehou khawatuo. Puotei selie vi. Kekhriethou puo Jihova, n pezie mu n za tse thorya we. No tsiedo puotei kevi hau khapie hieko tsüshü di nu, hieko bu nu Niepuu vor n rüsuolie, hieko bu n geinu Niepuu theja ngulie, hieko bu Niepuu Jihova n dieko nunu, hieko chü kethepfu, mu hieko chiekelieko la hie kethezie khapie n tsüshüya we. A Niepuu a Jihova, no tsiedo hieko pethakeshü, a Niepuu hieko bu tsie teicie kesa hau prakelie, Niepuu no mharhü bakecü la, hieko bu puotei hakemhiekecü puo nu lhou di, n zhapu chüshüketuo la, Niepuu no khapie hieko tsükeshü, hieko bu süko ha rei rükra pesü lashükecü la n pezie we, hieko bu nu n zhapu kelhou nu, ketho ca nu theja se lhoulie. No hieko ngukemezhie, süko rei se huonuo khriekelie chü. Mu Niepuu a Jihova, hie kelhou hau se rünuo di Niepuu n zhapu chülieketuo la, hieko mia puo puo kecü khroshücie. A Niepuu hieko tsiedo n dieko rünyükelie, hakoha se Niepuu hie kelhou nu se di, Niepuu theja kelhou lhoulieketuo la hieko khroshü. Niepuu hieko keze di kelikelie kemhie, Niepuu hieko bu nu tuo prakecü nu, teicie hau nu kezie puo chü di lhoushülieketuo, Niepuu no hieko khroshücie. Teicie kesa puo se tekecü nu, hieko mhanie kekra Niepuu lhou pevi lashünyükecü, mha kerhü mha kevi kekra rhüpie hieko kelhou nu shünyükecü, theja kekra ngulienyükecü, Niepuu sede shüya. Sükemhie di Niepuu no tsiedo zo hieko khro phreshü di nu, hieko tsiedo Niepuu n geinu theja ngukelieko, n geinu mhasikelieko, n geinu hieko chiepfükelieko, hakoha se di hieko tuo prakecü nu, hieko bu hieko kelhou pie kezie puo chü di lhoushülieketuo, hieko bu zhapumia chü phrelieketuo hieko khroshücie di n ki chaya we. Hieko bu hieko chako nu, Niepuu, mia bu hieko la n kevi ngushülieketuo, hieko mia puo puo kecü khroshücie. Hieko tha ketha chümia phre, derei Niepuu hieko n kekuo khapie hieko kekuo chükelie ki, hieko mha kekra chüliekezha, hieko bu rünuo di n zhapu kevimia chü phre di, n la nu lhoushü, mia va peziekecümia chü phrecie di, hieko kelakelie Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.